Me llamo David Calvo aunque me llaman Celopan. ¿Qué tipo de nombre es ese? ¿Acaso tienes 12 años? No soy bueno editando, cantando, rapeando, y solo hago gracia a niños de 10 años. Se me da mal expresarme si no es con un guión. Tengo 2 millones de subs y no me ven un cojón. No me importan las cifras, tampoco los haters. Luego les dedico vídeos y tienen razón. ¡Soy peste! Soy igual de falso en cámara que en persona. Si colabora alguien en mi canal, luego me abandona. Subía Minecraft por visitas y si otro juego nos gustaba, lo dejaba de subir porque me asustaba. Todo lo hago por dinero. Mi vida es una basura, imito a Melo y JP, porque ahora que no subo juegos no tengo nada mejor que hacer. Cuento mierdas que no importa y no tengo originalidad. ¿En serio qué te pasa? ¿Tan vacío estás, Celofan? Saco un libro y no es de Minecraft, pero solo me conocen por eso. Ahora me paso a los blogs, ¿qué haré? ¿Maquillaje luego? Digo que de música tengo buen gusto, pero solo escucho a Ariana Grande y me creo muy maduro. Hablo de mi orientación sexual, pero no con claridad. ¿Lo haré por visitas o me falta personalidad? Sonrío y pongo cara de niño bueno. Quizás ese sea mi único talento. ¿No ves lo solo que estoy? Por algo será. Desde que soy youtuber no conservo una amistad. Intento hacer un Road Challenge y se me da de pena, no como a mí me gustaría, que sería de pene. ¿Cómo? Tengo 20 años, creo saberlo todo. Solo soy un niño pijo, mimado y asqueado. No me merezco nada, pero lo tengo todo. Seamos honestos, solo soy un niñato malcriado. Trabajo todo el día y luego no subo vídeos y os dejo tirados todos los domingos. No me gusta el salseo, pero bien que lo provoco. ¿Por mi inseguridad o mi intelecto? Tengo poco. ¿Dónde están los suscriptores de todos estos años? Ahora que subo vlogs, se marchan espantados. Voy de guapo y soy un cardo, voy de diva y soy un pato. Postureo en Instagram para creerme algo. En esta canción he dicho muchas verdades, algunas de ellas muy personales, aunque ya las sabéis, ya me conocéis, excepto el medio millón que ni me veis. Os enseño mis parejas, lo bonito de una relación. Luego desaparecen de mi vida y no os doy explicación. ¿Será que no me quiere nadie y solo soy un maricón? Yeah, Celopan. Producción J. Pelirrojo. Yeah.